Il était une fois un roi et une reine qui étaient très tristes de ne pas avoir d'enfants. Ils en rêvaient depuis des années. Ils priaient, espéraient, attendaient. Un jour enfin, leur souhait fut exaucé. La reine donna naissance à une petite fille. Elle était si belle, si lumineuse, que tout le royaume en parla. Pour célébrer sa venue au monde, le roi organisa une grande fête. Il invita toutes les fées que l'on pouvait trouver dans le royaume. Il y en avait 7, afin que chacune d'elles puisse offrir un don magique à la princesse, comme c'était la coutume en ces temps anciens. Après la cérémonie du baptême, un somptueux festin fut dressé dans la grande salle du château. Devant chaque fée, on plaça un couvert magnifique et un coffret en or massif, contenant une cuillère, une fourchette et un couteau, tous ciselés et incrustés de diamants. Alors que tout le monde prenait place autour de la table, une vieille fée fit son apparition. On ne l'avait pas invitée, car cela faisait plus de 50 ans qu'on ne l'avait vue. Certains pensaient même qu'elle n'était plus de ce monde. Le roi, un peu embarrassé, lui offrit quand même une place. Mais il n'avait pas de coffret en or à lui donner. Il n'y en avait que 7. La vieille fée s'en offusqua. Elle murmura des paroles incompréhensibles, et tous ceux qui étaient proches d'elle sentirent un frisson les parcourir. L'une des jeunes fées, qui se doutait de ce qu'il allait arriver, alla se cacher derrière une tenture, pour parler en dernier et tenter de réparer ce que l'ancienne s'apprêtait à faire. Les fées commencèrent à faire leurs dons. La première offrit à la princesse une beauté sans pareille, éclatante comme la lumière du matin. La deuxième lui donna un esprit vif et subtil, capable de comprendre tout avec grâce. La troisième lui accorda une élégance naturelle. Chaque geste serait doux et harmonieux. La quatrième lui promit qu'elle danserait mieux que quiconque. La cinquième, qu'elle chanterait d'une voix plus pure que celle d'un rossignol. La sixième, qu'elle saurait jouer de tous les instruments avec perfection. Mais lorsqu'arriva le tour de la vieille fée, elle s'avança lentement, appuyée sur sa canne, les yeux sombres. « Moi, dit-elle d'une voix glacée, je lui donne ceci. La princesse, un jour, se piquera la main à un fuseau et en mourra. » Un silence terrible tomba sur la salle. On entendait à peine les respirations. Le roi blêmit. La reine serra sa fille contre elle. Toutes les fées restèrent figées. Mais heureusement, la jeune fée cachée derrière la tenture sortit à ce moment-là. « Rassurez-vous, Majesté, dit-elle avec douceur. Je ne peux pas annuler entièrement le sort de cette ancienne, mais je peux l'adoucir. Votre fille ne mourra pas. Elle tombera seulement dans un sommeil profond, qui durera 100 ans. Et au terme de ce siècle, un prince, fils de roi, viendra et la réveillera. » Le roi, soulagé, remercia la jeune fée de tout son cœur. Mais il restait inquiet. Il fit aussitôt publier un édit dans tout le royaume. Interdiction formelle de filer au fuseau ou même d'en posséder un. Tous ceux qui enfreindraient cet ordre seraient punis sévèrement. Les années passèrent. La petite princesse grandit, entourée d'amour, d'attention et de merveilles. Tous les dons des fées se révélèrent en elle. Elle était belle, vive, gracieuse, curieuse et pleine de charme. Tout le royaume l'adorait. On l'appelait la lumière du château. Un jour, alors qu'elle venait d'avoir 16 ans, le roi et la reine partirent à la campagne pour quelques jours. La princesse, restée au palais, décida de se promener seule dans les couloirs, comme elle aimait le faire. Elle grimpa les escaliers d'une vieille tour qu'elle n'avait jamais visitée. Tout en haut, dans un grenier poussiéreux, elle aperçut une femme très âgée, assise sur un tabouret, en train de filer. Intriguée, elle s'approcha doucement. « Que faites-vous là, ma bonne dame ? »« Je file, ma jolie, » répondit la vieille femme. « Tu veux essayer ?» La princesse n'avait jamais vu de fuseau de sa vie. Elle tendit la main curieuse. « Comme c'est joli, montrez-moi comment on fait. » À peine avait-elle touché le fuseau qu'elle se piqua le doigt. Aussitôt, elle pâlit, chancela et s'évanouit. La vieille femme, affolée, appela à l'aide. Les gardes, les dames de compagnie, les médecins accoururent. On tenta de la ranimer. On lui jeta de l'eau au visage, on lui défit son corsage, on lui frotta les tempes, on lui parla, mais rien n'y fit. Alors le roi, prévenu, comprit ce qui venait d'arriver. Le sort de la fée s'était accompli. Il fit porter sa fille dans la plus belle chambre du château. On la coucha sur un grand lit aux draps brodés d'or et d'argent. Elle paraissait seulement endormie, paisible, comme si elle rêvait. Ses joues étaient roses, ses lèvres vermeilles, et son souffle léger faisait à peine frémir son corsage. La bonne fée, celle qui avait adouci la malédiction, sentit aussitôt ce qui venait de se passer. Bien qu'elle fût à des milliers de lieues, elle monta dans son char de feu, tiré par des dragons ailés, et arriva au château en quelques instants. Le roi la reçut en tremblant. Elle l'écouta en silence, puis hocha la tête doucement. « Tout s'est passé comme cela devait, dit-elle. Mais votre fille ne doit pas se réveiller seule, dans un monde qui aura vieilli sans elle. » Alors, sans attendre, elle toucha de sa baguette magique tout ce qui vivait dans le château.
Les dames d'honneur, les valets, les gardes, les cuisiniers, les pages, les chevaux dans les écuries, les chiens du chenil et même la petite chienne de la princesse endormie au pied du lit. Tous, absolument tous, s'endormirent en même temps que la jeune fille. Elle toucha aussi le feu dans la cheminée, les plats dans les fourneaux, les horloges et les chandelles. Le château entier tomba dans un silence profond. Enfin, pour protéger le palais du temps et des curieux, la fée fit pousser une immense forêt autour du domaine. Des ronces épaisses, des arbres immenses, des buissons impénétrables entourèrent les murailles, jusqu'à ce qu'on ne voit plus rien du monde extérieur. 100 ans passèrent. La légende de la princesse endormie se transmit de bouche en bouche. Certains disaient que c'était un château hanté, d'autres parlaient de sorcellerie. Mais dans le cœur des anciens, on se souvenait d'une histoire étrange, celle d'une belle princesse, victime d'un sort, endormie pour 100 ans, en attendant le fils d'un roi. Un jour, ce prince arriva. Le jeune prince avait entendu parler d'un vieux château perdu au cœur de la forêt. Ses compagnons de chasse n'en savaient rien. Certains disaient qu'il n'y avait là que ronces, pierres effondrées et silence. Mais un vieil homme, vivant au bord du bois, lui raconta la légende. Et ce récit fit naître dans le cœur du prince un désir qu'il ne comprit pas tout de suite. Il décida d'y aller seul. À mesure qu'il avançait dans la forêt, les arbres, les ronces et les buissons s'écartaient devant lui. Un chemin se dessinait comme s'il avait toujours été là, en attente. Le prince marcha sans crainte. Il franchit le pont du château, traversa la grande cour et monta l'escalier de marbre. Tout était figé. Les soldats dormaient debout, les pages s'étaient assoupis dans les couloirs, les dames de compagnie semblaient s'être arrêtées en pleine conversation. Mais tout restait paisible. Pas une trace de poussière, pas une ride sur les visages. Enfin, dans une chambre dorée, il la vit. Allongée sur un grand lit à baldaquin, la princesse dormait d'un sommeil parfait. Elle paraissait n'avoir que 16 ans. Son visage était doux, calme, presque lumineux. Le prince sentit son cœur battre plus fort. Il s'agenouilla, il la regarda longuement. Et comme guidé par quelque chose de plus grand que lui, il se pencha et l'embrassa. À cet instant, la princesse ouvrit doucement les yeux. « Est-ce vous, mon prince ?» murmura-t-elle. « Vous vous êtes bien fait attendre. » Ils se regardèrent, et dans ce regard tout fut dit. Ils parlèrent peu, ils n'en avaient pas besoin. 2 jours plus tard, le mariage fut célébré, en toute simplicité, avec tous ceux qui s'étaient réveillés avec eux. Et l'on dit que jamais union ne fut plus douce, ni plus belle.